alles. Ja, der is ja furchtbar. Ja, so was Greisligs, ha? Du, den hat uns der Grindhuber zu unserm Sperrmüll dazugestellt. Ja, du, das schaut jetzt grad so aus, wie wenn das greislige Glump von uns war. Ja, so a gscherte Sau. Du, hilf mer. Den stelle mer eam jetzt sauber wieder vor sei Haustür hin. Das sollen die Leit ruhig sehn, von wem der is, das Glump, das da Grabete. Was is denn? Und wenn mer en zum Neuburger hinstellen? Zum Neuburger? Ja, dann moinen die Leit, der gheert em Neuburger. Ha, ausgerechnet em Neuburger, der so stolz is auf seine Stilmöbel und auf seine teiern. Oh, der muffelt vielleicht, ha? Guten Abend. Das ist ja der Herr Haberkorn und seine Frau Gemahlin. Guten Abend, Herr Neuburger. Was stellen Sie mir denn da Schönes vors Haus? Nein, nein, mir haben ihn nur kurz abgestellt, gell, weil er gar so schwer is, das drum, gell, Schnipsi? Ja, aber der ist nicht von uns. Den wollten wir eigentlich. Ja, mir sind da hinten vorbeikommen und da is er gestanden. Dann haben wir gesagt, mei, is der schön, gell? Nehmen wir ihn gleich mit, wär schad drum. Ist das Ihr Ernst? Ja. Nein. Freilich. Meine Frau hat gesagt, der passt bei uns so schön ins Wohnzimmer.